Faafetai lau Afioga i le Matua Taulagi, Afioga Taito. E ua i ai lava le manatu o le tatou polokalame ua maea ona momoli lapalapa o Malo ma ave laau i Fogaa i le taeao ua sola i le susuga i le aoao ia Tavai mo le amatalia o galuega fai a le tatou leitio, ia seia oo lava i le faaiuga o se taimi o le afiafi. Ia, ua i ai foi le manatu o le vaofilifili o le a le toe oo i le vaega lea. A o lenei lava afiafi e o lea ua fano nei le ata o le fetunutai ma ua faauto foi i tuafanua manu o le afiafi. Ie. Ou te manatu foi ua sausaufialele foi le manu nai Utufiu. Ia aua o lea ua tatou feiloai foi i ata o le manuia, a ua tatou le feiloai i ata fusia. O lea foi la ua sau le vaa na tiu tau mai le vaa na tau, ia a o lo o mamao pea ia lago o le vaa na fao a Folau. O le matou tala lea aua le faasausauga ma le nofo tapuai a le tatou atunuu Samoa. Ia ae ao lava ona afe atu i paia ma mamalu o le tatou atunuu. E muamua lava i le tatou aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faafalelemalu i so o se fatafaitaulaga. E le gata i Samoa, i o tatou fanua ma eleele, ia faapea foi tafa e fia o le lalolagi ma nei atunuu o lo matou nonofo ai aua se manuia o Samoa. Ia lava. Taeao, faatalofa atu i le paia tele o le aufaigaluega. Ia, e faatalofa atu foi i le paia maualuga o le tatou atunuu. I aiga ma tama, tama foi ma aiga. Ia, faapea foi le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, e le faagaloina le motu o Salaia, po o le motu Sasae o tatou uso i Amerika Samoa. Aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Ia, Tama le Manuatele ma Tootoo o le Faleula. Faatalofa atu. Malo le soifua maua ma le lagi mama. Faatalofa foi i le ao o le tatou Malo, Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano. Ia faapea foi le Sui o le Fono Tofia. Ia e le gata i lea o le Afioga i le Tamaitai Palemia, Afioga i le Sao Faapito, Vasega o Minisita, aemaise foi le mamalu tele o faipule mai lea itumalo ma lea itumalo o lo o tautua matavela aua le tatou atunuu. E le mafai ona faagaloina ia matou tatalo. E ui lava i lenei vaitau i le femoumouai, ae talitonu le agaga ma le faamoemoe. A i ai le faamaoni ma le tautua lelei i le atunuu, e le vale so outou taui. Ia, o le tatou polokalame masani o le Vaofilifili e pei lava ona outou silafia, tofa ia Tuipea, o lo o matou faatasi foi i Melbourne nei. Ia, a ua i ai foi le manatu o le tatou polokalame e faamalulu atu ua le lava mai ia le tofa ia Sea o le Malo ona o lo o tuatuagia i le valaau paia a le Atua i nisi o le Ekalesia. Ia, Samoa, po o le 10 tausaga talu ai seia oo mai lava i lenei vaitau, ia, ou te manatu e masani lava ona outou faafofoga mai i le leo o le toeaina mai le Vaa o Fonoti. Ia, e seasea lava outou maimoa mai i ona foliga lalelei. Ia, e talitonu foi le manatu, ua i ai foi le talitonuga foi o le tofa ia Tuipea ma au nei ma le tatou polokalame, ia ua maua mai le avanoa le tatou tama matua. Ua to mai lona pulou i totonu o le tatou polokalame o le Vaofilifili e tautua aua le tatou atunuu. Ia, e le tau faailoa, aua ua loa ona silafia e Samoa lona siufofoga i le faasoa i le tatou polokalame. Ia, lea ua tatou faatasi i le tatou polokalame ma le tama o le tatou polokalame, le tama matua ia Vaipuaa. Ia, e faatalofa atu, faatalofa atu i lau tofa le matua Tuipea. Ia, faatalofa atu foi ia te oe le tama matua Vaituuā, malo le soifua maua ma le lagi mama, ia faapea foi le afioga i le matua taulagi, faatautaia le tatou polokalame i lenei afiafi. Malo le soifua maua ma le lagi mama, o lea ua maua mai lou avanoa i le tatou polokalame. Faifaipea, aua ne i galo e tatou i ai a le tatou polokalame Tui Pea. Aua te fai mai. Lea ua i luga o le tatou polokalame, ia, e tofa e toeaina matua ia Maipuā, ia faapea foi le tofa i le matua ia Tui Pea. Malo le soifua maua ma le lagi mama. Faatalofa. Ia, faatalofa. Talofa Alofapo. Ia, ae ou te manatu au ia e, o le a ou faatafa. Ae leaga o lea faatoa ou vaai tino foi lea i le fetalaiga i toeaina matua ia Vaipuā. Ia, ae lafo atu lava ia Vaipuā. Talofa Vaipuā. Malo le soifua maua Vaipuā. Ia, le agaga o faatumulia i le fiafia. Malo faafetai. Utu kalokalo o le a tatou faafesagai penei i lenei afiafi. Ia lava. Ia, e ese ala o le tagata ae ese foi le finagalo o le Atua. Malie. Atonu o lenei itula, ia, e ia te au le ava tele ma le agaga faaaloalo. Ou te faafeiloai atu ai ma le agaga fiafia i lau fetalaiga Alofapo. Tai. Faapea foi le fetalaiga ia Tuipea. Ia, aemaise le afioga i le Matua Taulagi, le afioga i Taiko o lo o tu i Matagiolo. Tai lava. Aua le tatou polokalame. E le toe oo so'u leo i upu o Samoa, o lea ua uma ona e tapena lo tatou taeao na liugalua. Ma ou te ioe foi ma ou amene, o le tatou upu lava lea aua le faafofogaaga a Samoa i lenei po. Faafetai. Ae i le agaga fiafia ona ua afe ane lo outou finagalo Alofapo ma Tuipea i le fia faaaogaina o lou ola o maua ou aso. Ou te aoga ai le polokalame se mea pe tasi pe lua ae aoga mo se isi. O le viiga sili lea o le Atua. Lelei le fetalaiga Alofapo, mai ai le taimi o taimi o soifua mai le toeaina o Faumuiga, ia, seia oo mai foi i si ou uso ua usufono foi, e le i alo lava le taumua o lou vaa i le polokalame. Lea foi ua oo mai le taimi, ia o lo o faapena lava le fia faaaogaina o le ola. Egi ma feau a le Atua ua momoli mai ia tatou, ia, tatou o e faaaoga le upu foi ia o le Tusi Paia i e na i ai kalegi. E te ua aumai le kalegi a le Atua ae maumau le le faaaogaina. Ia, lena ua manatu ai, ua ou talia ma le agaga faaaloalo, faafetai Alofapo ua finagalo e valaaulia au. Ia, faafetai foi i le faatonu, le susuga i le faafeagaiga ma le faletua ia Ane, ia, ua tatou maua ai lenei itula afiafi. Pau o lea, ia alofagia e le Atua foai mai le malosi, foai mai le ola, foai mai se aoga mo le atunuu. E le o so tatou viiga po o so tatou fia iloa i luma o le atunuu, a o so tatou sao mo le tatou Tama i le lagi e ona le manuia o lo o tatou aeae ai, ia ma tatou selesele ai. Ia, pei o faapai atu lea i lenei taimi, ia, ae faafetai mo le amanaia o au nei, ia, ou te matai mai Uafato i Fagaloa. Ia, masalo ke gae ke lua silafia, o le nuu lea na maua le suafa o Samoa. O lona uiga, e le se tamai nuu lou nuu, o le nuu a o nuu. Ua foi Moi lava. Mai ko Samoa. Ia, tama o ia, ma lona taumualasi. Ia, e le faapea la o ke fai atu ia mea, e leai o mea lava e tele tagata e latou te ui ia mea. Ia, a ua faaaoga sese, pei o tasi lena o lo tafia i ai i totonu i i, e tau faasaosao mea a lou nuu, ou te le faasaoa le atunuu, ae tau faasao upu a lou atunuu. Ua lua faafofoga o polokalame ma faasalalau a le tatou leitio, ua fai mai o le itumalo o le too o le fua. E e leai se itumalo o Samoa e tau o se toa o le fua, o le faalupega na o Molioo. O le faalupega o Molioo ia o le toa o le fua. A o faalupega o Samoa o le vaa o Fonoti. Ia, tasi la mea e tatau ona faasao leaga o lea e faaaoga sese i totonu o le atunuu. Ia, ae mavae so matou itumalo faapea ai e leai nisi e faasaoa mea a lenei itumalo. Pei o le tasi lena o le polokalame e Manaia. Malo, malo faafetai. Faapena, a o le mea sili, ia, ia i ai se aoga o le tatou polokalame. O lou soifua taufua ma lo tatou ola na foai mai e le Atua, ia faaaoga mo se mea e maua ai lona viiga. Ia o lau tali atu lea ma le agaga faaaloalo ma le faafeiloai atu. Ia, faafetai. Faafetai. Tele ia te oe le toeaina mo le laolao lelei. E o mea ia e taua o faapolopolo mo aso faigata, o aso lavelave, ia ua taunuu ai lava lea foi filosofia taua, le gata o le filosofia o le aganuu ma le atunuu, a o le filosofia foi o le soifuaga faaleagaga. O faapolopolo ia mo aso faigata. I le taimi foi ua tuua faafuaseia le mafutaga ma le tofa i toeaina matua ia Levaopolo sa tatou mafuta nei, ina ua tuanai atu foi le sauila ina ua valaau le Atua i le toeaina ia Tuaopepe ma fetalaiga foi ia Lefau sa mafuta i le polokalame ma le vao ai ma Lofipo. Ia, a o lea ua manaia. Ia, o lea ua pale mai oe le toeaina matua. Ia, ua faapea foi le mafutaga e le mafai ona faagaloina le toeaina ia Leilua, Tevaga Kose sa se tasi foi o poutu o le tatou polokalame, sa olua vaavaalua lava. Ia, a lea ua i ai lenei afiafi, faafetai ua tafa lou finagalo, ia ma ua e manatu ane i le faatalaula a le susuga i le faifeau ma a le faafeagaiga ma le faletua. Ia, aumaia i luga, lo sii maia le vaatele i luga, le vaa, leaga e faigata, o le vaa lea, e leai lava se isi vaa, o le vaa lea e tasi o ia Samoa, o le vaa o Fonoti. Ia, aumaia i luga i le tatou polokalame, mai sou sao, sasaa mai sou sao, ia, aua Samoa. Ia, ina ne i umi la, ae lafo atu ia i le tai o le soa, le fetalaiga ia Alofapo, po o le a le tulaga o le tatou afiafi. Malo faafetai Tuipe'a. Manaia le tatou polokalame. Ou te vaai atu, ke ike lava o le tatou polokalame o le po nei o le matua to'a se vaai ane o le faafofoga mai a Samoa. Aua e lua mea ia lea ou te manatu ai. O le se aumai se finagalo foi o le toeaina matua ia Vaipua, po o a pou ia 11 o Samoa. Aua masalo foi o lo o lava, ma le isi a tatou mataupu Tuipe'a. O le upu lea o le avega a le matua tane ma le matua fafine. E fia maua se malamalamaaga lea foi faafofoga mai le atunuu. Ia e lafo atu, lua vaaseelua e faasoa mai e ua mai le toeaina matua ia Vaipua ma le faaaloalo. Ia, faafetai Lofipo. Ia. Talitonu o lena ua faafofoga le fetalaiga ia Tuipe'a ma faafofogaaga foi le Afioga i le Matua Taulagi, ia aemaise le faafofoga a le tatou atunuu e tusa ma le tatou polokalame. Tatou oo i le tatou polokalame leaga e manumanu i le taimi puupuu le tatou taimi. O le fesili lea na aumai i pou ia e fitu o Samoa. Tasi lea mau a le toeaina a tulou aua ua tuugalo. Toeaina lea o tatou toeaina matua foi, o le Afioga ia Leilua. Sa mai pea i tele o taimi o faatau ia le mea lea. O Samoa ua uma ona taoto ona upu, ona faavae. A tuu i tala faasolopito o Samoa, e 11 pou o Samoa. Ia. E faamau o le mau lea. A tatou Maitau i le aafia i ai se isi e fia malamalama, o e vaai le Maota Fono o Samoa lea ua malepe, lea ua talepe. Na o le 11 lava pou. O le pine faamau na o le mau a le toeaina ma le mau a le isi toeaina ua 98 ona tausaga, o le tamalii Manono. O la au foi lea tutusa lelei ma le mea lea aumai e Leilua. O le 11 pou ia o Samoa, e ono pule ono, e ono pule, tolu tumua, aiga i le tai ma le vaa o Fonoti, ona 11 lea. O le mau tauave lea. Mea lea na sae i ai a Laauli a le Malietoa ma isi o le Palemene i le mea lea na fai e Tuilaepa ua nofo ma talepe le Falefono tuai, a o le pine faamau na o upu o Samoa, a ua talepe e le toeaina lea o Tuilaepa. Ia pei la o lau tali atu lea i le fesili lea, leaga o lea e i ai tagata matua lea na matou te mafuta pea, o lana foi lea mau. E le o te le tautala au ia ma le faaaloalo, ou te mulimuli i mea a tagata matutua, finagalo o le aumatutua. Aua foi leaga o le aumatutua o lo o matuu i ai le puu o le atunuu. Ia, pei o lau lea fesoasoani atu i le vaega lea. Aua e fai mai le ilua i le tele o taimi, ua faagalogalo aiga i le tai ma le vaa o Fonoti faatau. A fai lava le faatau atu i ni mea e tupu i Savaii, faatau lava pule. A maua le tasi, faatau ia Tumua. A maua le tasi a Tumua e toatolu, ia, toe tasi loa, tuu faatau loa ia aiga i le tai ma le vaa o Fonoti, ia uma loa faatau. Ia o lau lea fesoasoani atu i le mea lea Lofofo ma Tuitea. Ou te fefe lava soona tautala i se mea leaga o le atunuu e aomamala, o le aomamala e te ua alu faasevaseva loa se isi. O le isi vaega lea o le o le a foi Lofofo? O le avega a le matua tane ma le matua fafine. Ia, faafetai, masalo ua nofoilo ia Satuiamaa le vaega lea. O le matua tane ma le matua fafine, o la avega ua silafia e le atunuu. O le matua fafine o Toga, o le matua tane o Kupe. O mea ia e gaoioi ai le ulugalii pe afai ua nonofo e tapena mo le la fanau. E tapena e le matua fafine lalaga Toga, lalaga Falalii, ae tapena e le matua tane e saili ni tupe aua le lumanai o fanau ia pe a oo ina faailoa aiga. Ia o lau lea tali puupuu atu i le vaega lea, ke masalo o na foi e i ai le finagalo o Tuipea ma le susuga i Matua Taulagi. Ia aemaise foi le faafofogaaga a Samoa, ae faapuupuu atu faapena sou taofi Lofofo. Malo Malo. Faafetai toeaina matua. Ia, leu finagalo Tuipea. Malo fetalai Vaipua. Ia vaivai la i le matagofie o le o i ai o ta o toeaina matutua i le polokalame. Manaia. Aua o lea la ou te vaai atu, o lona uiga o le o le o le tofa lea ma le faautautaga sa i ai i le tapenaga o le maota lea, e i ai ia pou ia e 11 pe a faapea. Leaga o au ou te le, e tele lava i lou alu atu, ou te le i alu lava i totonu o le fale lea. Ah. Leaga ka i taimi na o ka alu atu i mea foi o savali aoga i, ia, e tumu lava e le, e le taitai latalata i ai nisi i na taimi. Ta te le i alu foi la e ta te na o le tilotilo atu lava i tua ma le tilotilo atu i fafo, ae ta te le i vaai i totonu o le anofale o le o le maota lea, le maota tuai lea. A faapea la o i ai pou e 11, ae o le mea lea sa faauiga i ai, a, ia, aua leaga o lena i totonu o upu o le atunuu, a, Pule ono, Tumua ma Pule, ia, ma Aiga i le Tai ma Vaa o Fonoti. A, ia, masalo la o le, o le tonu lea, o au ia e leai so'u manatu e faia i le vaega lea. Pau lea o le mea foi ou te fia faaopoopo i le vaega lea ua aumai e le, e le toeaina i le, o le, o le, o le, O le avega a le matua tane o tapenaga ia a aiga na lua o le aiga o le tama. A, lea na faapuupuu mai e le toeaina, o latou e o, o le tupe. O lona uiga e tuufaatasi le tapenaga a le aiga a le tinā ma le aiga a le tama o le tama. Ia, o mea latou te tapenaina, na la e tau o le avega a le matua tane, a, e ave i le aso o lana faaipoipoga. E faapena foi la le tapenaga a le aiga o le teine, o le avega a le matua fafine, o tapenaga a le aiga a tama, tuufaatasi ma tapenaga a le aiga a tinā o le teine, ia ona maua ai lea o le mea e taua o le avega a le matua, a le matua fafine. O le tapenaga mo le la aso. A, ia, o mea ia lea la e pei ona matauina lava ia i le aganuu e, e, e a foi e, e lilifa lava le itu o le, a le, a le matua fafine i le, i le toga, ia, po o le fala, po o le anofale o le la aiga ma, ia, ae pei o le, o le tupe e galue i ai le, e si, e siva taufai mai ai le aiga o le tama latou ia i lea aso. Ta te vaai foi la i ai i tapenaga a aiga, e paʻi a, a fai loa ni faaloaloga, e i ai faaipoipoga ua ou tilotilo i ai, a fai fae, ua, ua alu lava i luga o le, o le, o le, o le vaaiga lea. A, ua iloa lava la e le aiga o le tama le latou mea e fai, tapena le teutusi. Afai e ave le faatamalii e le, fai le faatamalii, ave le faaloaloga i le tofa ma toga ma a igoa mea e tapena le aiga o le teine, e tatau lava ona nofonofo le aiga o le tama e ma faapea, ia, alii o le pasese lea o le, ia, o le faifeau po o le a. Ai le manaia ia e, le, pei o avega ia, e tau la o le avega a le matua tane ma le avega a le matua fafine, o tapenaga a aiga na lua, o le aiga a tama ma le aiga a tinā, o le tagata faaipoipo, ia, tuufaatasi lea, ia, ona ave loa lea e tapena ai le, le la aso, le la faamoemoe. Ia, e, aua o nai mea ia e manaia, ia, e tatala ai le faasoa ma faatupu manatu. I le, ia, o le, o le, o le sao lena ma le faasoa atu lena e uiga i ia vaega e lua ua tatou ua faataoto mo le tatou polokalame i lenei afiafi Lotopo. Ona o lea ua, ua, ua tatou talanoa nei Vaipua ma, ma Tuipea i le i vaega taua ia o le avega a le matua tane ma le matua fafine. Ia, e ao foi ona tatou talatalanoa se i avatu foi po o le a so lua finagalo i mea ia, o ie ia e faaaoga. Ie ia e faaaoga i taimi o faaipoipoga. Pei o le ie, ie avaga, ie tu, o le ie nofo vaa, o le ie see. Ie ia e ta te faalogo i ai pe a oo i le taimi o... Ua i ai so lua finagalo a pe na se 2 pe 3 minute ia tatala foi lea o le tatou laina. Faafetai. O le a avatu pea sou vaivaiga i le vaega lea. Ia. O le o le mau a le toeaina matua lea pei ona ou taua e 98 tausaga, e suafa ia Taupaū i Manono. Fai mai le mau a le toeaina o ia sa na faia le aganuu a le aoga faafaifeau i Malua, nuu faa-Samoa. Tasi lea vaega na oo i ai le ma talanoaga ma le toeaina. O le toeaina o lo o taoto nei i le falemai o le aumatua e masani ona ou alu e spend ai ou vaiaso pe 2 pe 3. Ia o lo o taoto nofo tumau ai le toeaina. O le matua toatele o tama ma tinā matutua o le tatou atunuu o lo o faataotolia ma nonofo ai i le mea lea e tau o le Hillcrest Hospital po o tagata matutua. O la ua ave i ai matua ma tausi ai i ina. O lo o taoto foi la si toeaina lea. Ia, o le mau a le toeaina, e le i faapea ua faapepaina i Samoa le igoa o ie aua le faaipoipoga. Ia. O le mea e fai e tagata. Tasi lava le faaupuga sa i ai ie i aso ia, o ie tu ma ie nofo vaa. Ia. Ua foi leaga foi sa feoai Samoa i faaipoipoga i vaa. Ia. Pei o ie ana e au toeaiina ia. O le ie lea, o le ie e nofo vaa. Ia, e momoli atu ai le keiki lena i le aiga o Lagakagi. Ia. I ie uma ia, o ie ku o le keiki lea. Avatu faitalia o tou, tau tou faitau ai, ua alu atu lou atalii, lou afafine, ma se mea e alu atu ai le aiga o lona toalua. O le mau lea a le toeaina. Ia e pule, e lea e oo mai i aso nei. Ua tofu lava le tagata ia ma ana igoa. O a la e fiafia ai e faaigoa ai lea mea ma lea mea. Ia ua tatou nofo lava foi tatou ma fai. O mea le, a, pei e le faatoa o ia mea lelei. O le a le mea e te silafia e manaia i lau faalogo ae fiafia foi i ai nisi, o ia tuu e a? O le a mea e tuu ai le o laei na o aka teuteuga i Lioto Paolo ma kia ma kia ka gafa ka te malu ai. Ia pei o lau lea fesoasoani tu Lofipo ma Tuipea. Malo, malo. Malo faafetai. Ou te, ia, o, o, o au foi e i ai lou, lou ioeina o le finagalo o le toeaina matua o Vaipu'a. A o le ie lava ia autu o le aso o le tamaitai, o le ie tu. Ia, Ie tu. Manatua foi la tatou, ona fai loa lea o nisi igoa e faaigoa ai nisi ie ina ia ina ia gagea le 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 faaaloalo ma le fia le tele o le o le alofa o le aiga o la e fia faailoa o le siisiiga ma le faamapuega o le aso. Ona fai loa lea o igoa, ia, ma e silasila foi ai i maliu ma mea faapena. Ia, e tasi lava le ie autu o le maliu ia na o le ie o le mavae. Ia, a ua age, ua fai uma ai isi mea e tau na auala atu ai e faaauala, a ua leai, ua alu atu uma, ua fai igoa uma lava. Ia igoa ie ina ia ona o le manao e faamapue le aso. A o le tasi lava le ie faitaulia ia o le aso o le teine, o le ie tu. Ia, ana fai loa lea o le ie, na faafefea ona amata le, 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 le laulugalii, na muamua avaga. Ia, ka, kau lea o le ie avaga. Ia, fai, faafefea ona alu i o, ia, e, e tau ona alu i le vaa. Ia, fai le ie se, a, a, nofo vaa. Ia, a, alu atu la i le aiga lona tane, o le a lana mea e fai, ia, e muamua alu le umukuka, ia, fai lona ie see. Ia, e faapena. O, o, pei ua fai, ua tuu uma i ai igoa, e a foi e, e, ona o le naunau e, ia, ia taulia uma le toga, ia gagea le toga lea ua gaugau e avatu e faamapue ai le aso. Ia, e pei o le, o te piitia ai le agaga o le finagalo o le toeaina nei, e tasi lava le ie ia o le, o le faaipoipoga ia o le ie tu. O a uma ai isi ie uma, e kau uma lava o ie tu, leaga o ie e faamaopoepoe ai le tamaitai. Ia, ona e tago lea tuu i ai ni igoa e, ina ia gagea foi lele e avatu ai ma faapena. Ia, e, o lau lena, ou te, i, ou te faaluaina le finagalo o, o le toeaina, e a foi, ua faapena, e pei foi o i tatou vaai i isi i maliu ma isi mea faapena. Ia, ua alu alu lava e tasi, ia la ua e, ua e moagea, ua tele igoa e ave ai, leaga ua, ua tele le, le gaugau atu e alofa, ia e pei e le manaia le te i ua lau atu le laina toga e leai se, leai se uiga. Pei o le uiga lea e alai ona fai. Ia, manuia le faasoa. Malo. Pei e, pei e, e, le, e matau atu i le mea lea o le ie avaga ma le ie tua, e i ai le talitonuga faapea o le, pei o le ie lea sa taukiga ai ia le, ia le, ia le tinā o le teine talu mai lava i lona fanau mai, o le ie lea faapea sa lalaga e, e le tinā o le teine ma teu lelei a oo i le taimi e faaipoipo ai. A o le ie la lea e, lea ua avea ma ie, ie tu, a. Manaia. E sao. Ia, a o le mea sili lea ua faafofoga foi le atunuu i le faasoa o le toeaina matua ia Maipua faapea foi le tofa matua ia Tuipea Taito. Ia, afai ua i ai nisi o faatali le laina, ia, o le taimi nei o le tatou faasoa ma le faaaloalo. Na ua i ai le tatou valaau. Na ua i ai le valaau. Talofa i le valaau. Malo le soifua. Ia, soifua maua i le paia o le polokalame lenei po. Malo. Malo onosai. Ia avatu sou manatu vaivai i le. O i le suafa faamolemole. O Taupau, lea le telefoni. O ia, malo le susuga Taupau. O le matua, matua tane ma le matua fafine, a. Ia, ia. Ia, mataulia foi o ia aso. E le i faia ni tupe ia i Paolo. O le, o le kua ia a le tama o mea taumafa. Ia, a o le itu o teine, ia, e pei o le koga, lea le maua ma le polokalame, aua o tupe ia o mea fou nei. A ua leva ona faataatia le ata foi i le kupa o tane ma tamaitai i ia, ia taimi ua... O, o, o ie foi ia e sao lelei lava o, o ie foi ia tau o ie kū, ia, o le ie lava e, a fanau foi se tene ua tapenapena le tiga ma, ma lalaga le ie. Ae e le soga tatala foi le ie kū. Ina o tamaitai nofo taupou e mafai ona fai o latou ie ia. Aua o so'u vaivaiga lea. E tele ia kupa o alo tene a Samoa e le mafai ona oo i mea ia o ie kū ma faasaiga o paolo. Ma tau foi o ie ia a fai kini, pea foi pe a mai se manaia. E pei la o ie tele ie tālā i se faiga foi le po ni usugagafa. Ha, i se tene faatoa nofo taupou. Aua o le mea foi lena e ala ai ona taua o se ie nofo vaa, faatoa faaluaina le vaa o le taupou. Pei o le o lau i le tulaga e pei ona i ai mea Samoa i aso. Mea la na i faalupega aua tasi lena fesili pe e mafai e fanau tene uma Samoa o fai ni ie o lou lava vaivaiga i ai, leai e le soga tālā ie kū ia, seivagana se tamai faatoa nofo vaa. Ua nofo foi lele o toa fai aiga, a pei foi o tu ma ia i le fa Isaraelu foi le a nofo tagi se kenge ua ave le ia paepae foi le fofola i loa ai o le kaupou. Pei o le ia sa i ai ia Samoa ia aso. O le pou 11. O le tama o lou tama o le taupaū Tulifau ai mea maka. Faapea o le mea la le la faapea. O le toeaina lea na ia faia le aganuu i aso ia o le pepa foi lea na fai e Palelei, a, o le Samoana. Na i ai le mataupu a le toeaina na paia o Samoa ua taoto a o se i'a mai moana. O le taupaū la lea na faia upu falemanono, masalo e muamua le taupaū lea Tulifau lea. Toeaina foi la lea na tu tele lona tootoo i le 11 lea, sa i ai le fale foi lea o fai o o pule pulenuu foi lea sa i le eleele fou. Ia, ia, matagi alalua. Sia pou, ma e sao lelei le tala lea. E 11 lava pou o Samoa. Leaga o lea e te au tusitusiga uma a le taupaū lea Tulifau, Tulifau muamua lea. E faasolo mai le sa taupaū. Lea foi la ou te taupaū ai i. O le tasi la lea toateleaiga o le tai toeaina lea o taupaū Tulifau. Tulifau muamua lea. O ia foi lea na ia vaevaea le mea 11 lea. Tasi lea toeaina tautaua o Samoa i aso ia. Le pei ona maua mai. Ia, aua e pei ona maua, o au foi la na tusitusia ia tala ia o le aganuu, ma maua momoli ia Palelei, a o soifua Palelei i aso ia, i le pepa lea o le Samoana. Ia, e tele lava la tala ma le tofa foi o le toeaina i lena aganuu e, ia, ua uma atu lava foi le toeaina o Tuimalo, ia, ua galo atu foi ma ia mea, na nisi lava mea o lo o tau manatua. Ae faafetai tele mo le polokalame. Ioe. Mataulia na maua loa Puleogo, ia faatulou le Puleogo i Salafai, Umua, faapena foi Aiga i le Tai. Ma le taua lea o Fonoti toe faaopoopo ai loa 11 lea i le vaa o Fonoti. O le sao lelei la mau lea o tulaga vafaatau foi lea Samoa i nei aso nei. Ona o aso nei pe ua tau malo lava foi lele Pule ma Tumua, a, a ia manatua lelei. Ia, sao lelei. O e taofia i o Aiga i le Tai. A tatou o i tofiga o Pili, ia tasi le mea le pine le mea lena, a. Ia leaga o Aiga i le Tai a ia ma le Vaa o Fonoti. Ae leaga o le kenge lea o ula le mamae na usu mai ai le tama lea i gagae sili fai Vaipu'a, a, i Falefa. Lea na mafua ai na alu atu le tama lea maua ai lona fale poulima. Aua e pe a ou tautala atu po o le matou itumalo lea na alu atu tama sea i Fagaloa. Ia toe foi loa i le tama le molio. A, ia, le, o faapea loa le, a, se faapea loa lea o, e na e koko silafia le tama lena, ke le tau fai atu ke outou iloa mea a le matou nuu. Leai, tatala mai le tatou ato ponapona e aua le teua. Ia, maua mai loa le falepoulima lea e taua. Ua ala foi la ona tuufaatasi vaa Fonoti, ona o le tama na sese lona vaa i Fagaloa. Na e leai na le vaa o Fonoti i Fagaloa ma i Vaipuaa, e sao Vaipuaa, leaga o mea a le tatou nuu. O le mea foi lena e ulavavale ai le Vaa o Fonoti, leaga o le manava lenei na avatu i Mogomogo, o lea e ulavavale ai le Vaa o Fonoti. Leaga e sao lea, o manava la lea e nofo i mea le tofa o alii, a o Puna agai Faleapuga ma i foi Fagaloa. Ia, ia. O lau fesoasoani, o pou tetele ia ma e moni ma faamaoni. E 11 lava upu o Samoa. E 11 lava pou o Samoa. E oo mai i aso nei. Tasi foi lea tala lea e tuutuu e matou tama lea o le Tuifau lea. 11 lava upu o Samoa e leaga o le tele o aso nei ua soona fai e tagata e le o vaatu foi a e i ai lava nai nisi foi suafa o lo o malamalama, a o le tele lava ua aogapule lava ma tumua uma lea. Ia faafefea aiga i le tai ma Vaa o Fonoti na masaa ai le toto ma Suemalo. E pei o lau fesoasoani atu lea i le mataupu, ae faamalo, faafetai Vaipua ua ou tilotilo atu foi i le Kaupau, Kaupau, Kaupau. Ia, ia. Ae ke le i tuua le tatou polokalame. O le a le, o le a lau silafia i le mea lea e faapea, faapea i le ulumoega o a foi o le magalo e tau le upu lea. O le feagaiga a Tumua. Ia, Le a sou silafia i le mea lea? Ia matau foi le fanau lea i lau lau fetalai foi lea ulumoega e te silafia. Le fanau foi lea a Pili, e toafa. Ia, ia. O aso ia, a leai ni tege, a, ia ona feagaiga lea i le tama laitiiti. A lea fai mai ai outou fai mai o le tege e tolufale, leai e le o se tege. Usuga a tolufale tetele tele usuga ia. E i ai lua tupu ma lua fakaalii. A tala nei le gafa o Laulii ia, e maua uma lava Samoa. A, leaga ala na tau o le feagaiga le tama lea o Tolufale, leaga o le ui'i. O aso foi i Samoa leai se tege e tau lava le tama laitiiti o le feagaiga. Ia, ou te ofo foi la ia Pule ma Tumua i le vaivai tele. A, le vaivai, ua o lau autala foi i isi atu, vaivai tele o toe aooga, la e i ai le gafa o Tolufale. A, leaga e sao mea ia. Ia, le le usuga lea lea e maua ai tama tetele ia ma, ia, la tau foi mea le matou itumalo e tou te silafia. Ia ke kala o baba ia ka mea. E whaangata i ka ko ako pōpōnga se wha le vaiaso lea kaupau. Kaupau pa sau ma. A O le kaupau. measili ua sau kui pea ma le le koanga mai le tatou aoga. Ia, e alofa atu. Sau ma le pale soonga i inga. Ia, se foi le matua taulagi ia kai Tai, manuia tai. tele nei po. Suga E kaupau. tau mo lou sao. Manaia. Tai topou. Feiloai ai foi le vaiaso fou, pe aulia le ola ma le malosi. Ia, soifua. Ia, faasoifua ia. E le o i ai se valaau i le taimi nei Lotopo ma Vaipuaa ma Toipea faamolemole. E le o i ai se valaau i le taimi nei. E lau fesili i le toeaina matua. Ia. Lotopo. Aua o nai avanoa lelei nei ua leva ona taunofonofo ma faatalitali. Se i maua ia se laolao lelei se leaga o le igoa o nae ua faaaoga ma nae e a foi e tiu ai le nuu i le afioaga o le toeaina i ina i Aukilani. E i le taimi na ou i ai i le komiti o le kirikiti faa-Samoa i ina i, tasi lea au malosi. Le au lea e tau o Tama le Malaka. Ia, o lena foi ua i ai ma le, e lauiloa foi i le faaili na i ai e, le, e taua o le faaili o Tama le Malaka. Ia. Na ou faapea lea, se i ou fesili lava ia Vaipuaa i se aso. O le a le uiga o le igoa lea o le Malaka? O lea e fai mai o le, o le, o le, o le tama mai i ina i Fagaloa. Ia, o lau fesili lena Vaipuaa, aua e lelei o na e faafofoga leaga e ua oo i tupulaga laiti ua tiu ai le igoa, ma o la ua i ai i totonu o le au kirikiti. Ae manaia foi i lou, o oe le toeaina e aumaia sau, sau faamalamalamaga i le igoa. Faafetai Toepea, vaeane le faafofogaaga a le tatou polokalame aemaise Samoa. O lou fia tali ia i fesili e aumai e tagata mea tonu tau lou nuu. Aua foi o au lea ou te sau i le nuu o lea e mapuna mai ai le fesili e tatau la ona ou tali sao. Ou te le avatua se tala faapipii po o se tala fatu, a o le tala sao. O le au kilikiki a le matou nuu e tau o le pusi ula. O le pusi ula. O le igoa lena o le au kilikiki faavae a le nuu lenei. Ae faatoa faaopoopo i ai le au a le malaka, ina ua i ai le aiaiga a le matou nuu, e sa nisi na latou faaaoga faalauaitele le igoa o le pusi ula i a latou au. E muamua logo le nuu, fofoga le nuu. Le ala lena o le faaigoa o le isi au kilikiki lea i nei, i Aukilani, o le au o le malaka. O le malaka, o le mauga lea la e faafesagai ma fao. O lua maua mai le uiga o lau tala. Le i ai le fesili foi gale i le isi mauga fesili ia fao po ua ao. Lona uiga o le mauga pito i maualuga lea o Samoa o fao. E faasaga mai la i uka ua ia Malaka i tua tonu lava o le matou nuu. O i ina i Malaka, o tua o le mauga na e tafe mai ai le afu tele na masalo a tou o atu malaga i ai nisi ua oo i ai, na e tafe mai ai le afu na e tua i ina i le mauga na o Malaka. A o tua la o Malaka, o lo o i ai le laugatasi tele lava. O i ina sa nofo ai Lu ma lona nuu. Na e fale selau o Lu. Na mea tonu lava na e tau o Malaka. O na i ai foi ma le mauga e tau o Olo. Le mauga na e a sese na e alu ke komo i lalo o le tofe. Na i ai e i ai i ina le mauga na, mauga i Olo. O le mauga tasi lava le ala e le a sese lau laa e tua iki i le auala leaga e tofe uma autafa. Mauga la na o Malaka, na e faafesagai lelei lava ma fao. A e alu atu i tai se vaa e te alu agai i Tutuila, ia e te iloa lelei mai lava le mauga na o fao tafe mai, ia Malaka e tafe mai ai le afu. A la e faasaga atu fao i le isi pito. Ia pei o lau faamalamalamaga lea o le vaega lea i lau fesili Tuipe'a, faafetai ua e fesili i le vaega lea. O le au lava a le matou nuu o le pusi ula. O le pusi na e mumu foi na le pei e fai le ula mumu i le ua. O le pusi na e matautia i le matou nuu na na ala ai ona faaigoa o le pusi, le au na le matou nuu o le pusi ula. Sa i ai ma le upu na ia faaeteete i te ua sola le kolai i le vao, te ua sola le pusi i le vao pe a ita. Lea foi la a oo ina fai kilikiki te faalogo ai ka aua tou te fia ula vale te ua ita le pusi felā ua tou. Lea, ua ou faamalieina lau fesili Tuipe'a. Faafetai, faafetai Vaipua. E aoga ia mo tupulaga. Aoga lau faamalamalamaga mo tupulaga. Leaga e manatua foi e eseese lava. O Samoa e i ai lava nuu, e i ai vaega o Samoa e tele i ai le vavau o le atunuu. Tasi lea eleele o Samoa e tele ai ana vavau, o le eleele lenei o le tulouna ia i i le Fagaloa. Le ala foi lea o le taua ia te au le lea ua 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 maua le laolao ma Vaipua. Ia o le a oo atu i le vaiaso lea, masalo e lata i le 20 fesili ia o le a sauni atu i toeaiina, aua lea ua ua ka ua ka ua ua ka iloa. Ia, leaga o le isi lenei afioaga e tele i ai vavau ma upu o le atunuu. O le afioaga foi na i ai, leaga o le afioaga o Tupu, mea e afio ai le Tupu e, ma le vaa e tasi o le Tupu lea ua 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 i totonu o upu o le atunuu. Malo, faafetai lava Vaipua mo le faasoa. Lea ua i ai le valaau ma le agaga faaaloalo. Faatalofa i le tatou valaau. O le suafa. Faatalofa atu i lau susuga le Matua Taulagi. Faafetai Doctor Magele, malo le soifua. Malo lava le soifua foi i lau tou saofaiga i lenei afiafi. Leai ua ou oso atu i luga o le laina. Ae leaga o si toeaina lena ua uma atu, o si ou uso o Vaipua. Talofa uso. Ia leaga foi o Vaipua o le ua fako. Ae ae o au o le musumusu ma salimu. Ioe. E a? Hello. Ia. Ia, mai lau finagalo. O ke Leai, o le, o le, e i ai Vaipua i luga o le tatou polokalame, o lea ua i ai polokalame, Magele. Ia, o le, leai faafetai atu lava i si ou uso Vaipua, ua maua foi se avanoa e auauna ai foi mo le atunuu e ala i le polokalame. Ae o lau fesoasoani atu foi pei ona saunoa Vaipua, leai e sao lelei. O le mauga lena lea na e faamatala Vaipua, ia, e le, e le sese. A le mauga lea o Fao, e tu tonu lava i tua o le matou nuu, le nuu lea o Musumusu ma Salimu. Le mea lea e afio ai Lolo Faiga. Na o le mea la lena lea ou te faasao atu ai le toeaina o Vaipua, leaga o maua o le Vaa o Fonoti. O ia e pito i o i fia i Tiavea, ae o au e pito mai i luga i le Mafa i le nuu lea o Falevao ma ioe. O mauga la na, o mauga, mauga sili lava ia na maualuluga o Samoa. O le mauga lea o Fao, lea e tu tonu lava i tua o le nuu lea o Musumusu ma Salimu. E leai lava se mauga e, o mauga maualuluga lava na, ia a o le mauga lena Malakalai o, ia e sao lelei lava si toeaina o Vaipua. Ia o lau lena fesoasoani atu foi i le polokalame. Faafetai Vaipua, o lena e te silafia Magele. Alofa atu. Alo. Ae manuia le polokalame. Faafetai Magele. Ia, faasoifua ia mo lenei afiafi. Faasoifua ia. Soifua, soifua. Ua Magele. Ia, e le o i ai se valaau lafo atu. Vaipuaa ma Tuipe'a o le pei o i le i le upu foi lea i mauga ia i o i le itumalo foi o Fagaloa, le Vaa o Fonoti, e i le upu foi lea o le ala i tasi mauga i Olo a. A, Ia. le le i le upu lea Vaipuaa a. Ia, e taulelei lava lau fesili Lofupo. Pei foi ona ou fai atu, na i ai i tele o faamaumauga ma tusitusiga, e ala e tasi ni mauga i Olo. Mauga i Olo. Ia, le mauga la na a vaatu tautala ma le fale, a alu foi le tafao e te alu e fagafaga. Ia, aua e te makele i le tilotilo i luga o laau, ae vaai i lou ala i te ua e tu atu ua e tu i le ea ua e palasi i lalo o le tofe. Pei o le mea le upu na e ala e tasi le mauga e olo, Ala e tasi tasi le mauga e auala e o ai tau le mauga. Tasi foi le auala e toe o mai ai tai, tau mai le aai. Ia pei o le tala atu lea Lofupo. Ia, malo faafetai. Ia, o la e maua ia si nai minute ia mo nisi foi e fia faasoa mai Kaiko pe a. Ioe, na e avanoa le laina Samoa le atunuu pele 377 1593 le numera, valaau mai pe a o e fia faasoa mai. E le vai a Vaipu'a, ia aemaise foi ia Tuipe'a ma Lofipo ma le agaga faaaloalo, le toe nai minute ia faasoa le mamalu o le atunuu. E le masani a Vaipu'a, vaeane le vave fau foi, e le masani Tuipe'a le ae mauga. Ah. Gata ai le laugatasi foi lele savalivali ai le laufau malu. Ia pei o le ala na Ai o le mea lea, ai o le mea lea na i mea o mafaufauga o faiaoga na tusi pese, na tusia pese Ia, ia. i nā ono pō. A, Ia lava. A, pe i e fai mai o mauga laiti, e muamua fesili iā Fao po ua ao. A, o le uiga o le mea lea, o i ina e tau mai ai o le mauga pito i maualuga lea iā Samoa. Aua e muamua a sega ia i le lā, ia le mauga o Fao. Ae le i taitai aga o la e pogisa lava isi mauga laiti. A. Vaelupe o le tatou valaau mulimuli faamolemole lea ua i luga o le laina. Ia, faatalofa i le tatou valaau ai suafa. Ia. Ia. Faatalofa atu i le paia i le polokalame i lenei afiafi. Malo le soifua maua. Faigofie foi faalogologo atu i le polokalame i lenei afiafi i le faasoa. Ae o le fesili lea e tau avatu faamolemole i le polokalame, i le fesili, i le i pou ia e 11, lea na aumai nei e le polokalame. O le tolu ia Tumua, Ono Pule, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. O le fesili la, o fea la e taoto ai Ituau ma Alataua pe afai e 11 pou o Samoa i ona faalagiga? Se i aumai lava se finagalo o le polokalame. O fea e taoto ai? O le a tali atu Vaipua faamolemole. Toosai mai. Faafetai, faafetai mo le fesili. Ia, tautala ma le faaaloalo. O le mau a le toeaina matua lea na aumaia le mau lea. Ma o O la foi e malamalama i ai isi o le Palemene i le taimi lenei. E faapea, o Ituau ma Alataua, na o e lavea i totonu o Tumua. Na e aafia i totonu o Tumua. Silasila foi o Leulumoega, Lufilufi ma Tuisamau. Tumua na, Leulumoega, Lufilufi ma Tuisamau, na e aafia ai i totonu i ina ia Ituau ma Alataua. Ia, o le faamaninoga lea o le vaega lea. Ia, po ua faamalieina fesili. Ia, e ua. Ua manino atu tama le faafofoga mai le taliina o lau fesili. Ia, faafetai lava. Ia, kai lava le valaau mai. Ua ku valaau, valaau mulimuli faamolemole lava O ia, ua lelei, ia, Tai lava, valaau mulimuli. malo le onosai. O le suafa faamolemole. Taualuga e o le tatou afiafi, tatou po. Talofa. Ia, leai la la ua faaauau le taliina o le sua le afiafi. Ia, lafo atu Vaipuaa ma Lofipo ma Tuipea, malo le lava pale. Ia outou mo le tatou polokalame, faafetai. Malo, ia. Tuipea, faaauau maia le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, Tou malolo ou te ai. manatu la ta tapuai taua i Ausetalia ae lafo atu ia i nai toeaiina na e taumalae, Vaipuaa, o le afiafi muamua e faamaea e toeaiina. Ioe. Ia, lelei Vaipuaa. Ia, faafetai faaaloalo Tuipea, faafetai faaaloalo Lofipo. Ia, ia faapea foi le afioga i le Matua Taulagi. Ai. Ke manatu o lea ua tatou oo mai i le siui o le tatou polokalame i lenei po. Ia, momoli atu le agaga faafetai i le faasoa faatupu, faasoa faatamalii ma le faasoa faafaleupolu. Tatou te le o taumafai e saili ni o tatou viiga. Tatou te le o taumafai foi e sui ni mea, leaga o Samoa e moni ai upu a le atunuu, e tuli alo eseese. E taliu foi ae popoe, ne i ai se upu e sala, ia ona faitauina lea o le polokalame. Samoa, faamalulu atu. O le a sa outou faafofoga i se taumafaiga e fetalaiga ia Lofipo ma Tuipea ma le afioga i le Matua Taulagi, ia ma sou foi vaivaiga i lenei po. Malu ave i fale. E i ai lava upu a le atunuu, e leai lava se tautai poto e atoa atu i lona sa. Malie Foi se mea e vaaleu ai le polokalame, ia, faamalulu atu. E poto lava le tagata ia i ona manatu, ia a o le atunuu o lo o faamasinoa maia i le tatou polokalame. Leaga e i ai upu a le atunuu e mau e faalele, ia ae mau foi e taofi. Ia lea faamalulu atu ai, fai ai lou leo ma sui o le polokalame, afai ua sala uta, ia tonu tai. Afai foi ua sala tai, ia tonu uta. E i ai le faamoemoe, ia i ai se aoga, afai e i ai se aoga o se vaega o lenei polokalame lenei po aua le tatou agai i luma, ia fai lena mo tatou, ave le viiga i le Atua. Ae o le tatou polokalame lena i lenei afiafi, talosia i le alofa o le Atua, ia aumai lo outou soifua ma maua se soifua manuia o le aufai polokalame, tatou te toe aulia ai lena vaiaso fou, ia faaauau i tatou polokalame i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia faafetai Taito, Tai. malo lava le tu i le foe, Tai. maua pea lou soifua manuia. O lea e tele aga e lulu, Tai lava. Ia, tele foi le mea na te selesele. Ae aua e te faataitai ia Tuipea ma Lofipo. La e lulu lava laua i Ausetalia ma selesele ai. A lea ka e taua mea e maua i ei. Ia, ia manuia le po, faafetai. Malo faafetai, tai Vaipua, tai Taiko. Faafetai. Ia manuia le afiafi. Momoli le faamalo ma le faafetai. Ia, manuia le afiafi. Ia, Asiava. malo taeao Vaipua.